Popcorn Show. None ga Derek, uwo kubaza iki kibazo, Derek ninde? Igituma ndabikubajije nuko je mpora numviriza ibiganiro byawe, nkabona umenga urarinda. Sinzi ko hari ikikurindisha, mugabo ibi bivahe? Popcorn Show. Hello, hello bakunzi ba Limo TV, Facebook, Rukun Show, YouTube. Umunezero twe dufise hano urengeye ivyiyumviro. Uyu muntu umenga tuzinanye ibihe bishize ngira bidahera, ariko twara tuvugana kuri ubuhinga bwa none. None munsi ari Vancouver. Araza kutubwira igituma hari. Murabona ko turi ahantu heza. C'est très joli, très ensoleillé. Mugabo rero tugira tuje mu by'umupira, mu bikorwa akora, kandi ndazi ko mwese mubikunda, murabizi. Intare mukunda ntako itagira ngo ibazanire amakuru, ariko hari igihe biba bigoye. Derek, muraho? Ego, urakoze cyane Rukundo Jean Pierre. Rukundo Jean Pierre, ndaryohewe cyane kubona ndi mu gisagara cyawe, igisagara ca Vancouver, kimwe mu bisagara vyiza nari mfise indoto yo gushikamwo. Wakoze kunyakira neza. Nibaza yuko nejerewe cyane no kuba ndi ngaha, na cyane cyane ndabona yuko n'ikirere ari ciza cyane, igisagara ciza nifuriza umuntu wese kuzogishikamwo uzoba bishoboye. None ga Derek, uwo kubaza iki kibazo, Derek ninde? Igituma ndabikubajije nuko je mpora numviriza ibiganiro byawe, nkabona umenga urarinda. Sinzi ko hari ikikurindisha, mugabo ibi Derek ninde? Urakoze cyane Rukundo kuri ico kibazo. Abantu benshi baracibaza. Nuko Steve Derrick niryo zina ryanje, hanyuma ndi umumenyesha makuru w'umunyamwuga, hanyuma kandi ndi n'umumenyesha makuru wa sport. Umwuga amazemwo imyaka 20, ni umwuga natanguriye mu Burundi. N'umumenyesha makuru wa sport ari naho natanguriye na runo rugendo uyu munsi nkirimwo rwo kuba umumenyesha makuru mpuzamakungu. Nta mbibe ngira, kuko kumenyesha makuru international wa sport nabitanguye ndi mu Burundi, nkorana na rino shiramwe ryatuzanye ngaha rya FIFA, gushika rero nje mu mahanga, aho rero byabaye ngombwa yuko ndabibandanya. Uwo niwe Steve Derrick. Nivyo, sinovuga ko numumenyesha makuru w'Umurundi, naho kubera gukunda Uburundi, guhubera gukunda igihugu ca navukiyemwo, aho ngiye hose ndakunda kwivuga nk'Umurundi. Ariko rero je numumenyesha makuru, reka mvuge mpuzamakungu. Ariko rero kubera urwo rukundo rw'Uburundi, urwo rukundo rw'Abarundi, urwo rukundo rwa sport vy'Uburundi, byabaye ngombwa yuko nguma ndi hafi cyane ya sport z'Uburundi. Naco gituma mu biganiro vyinshi, na cyane cyane ibi benshi babona byo ku mbuga zitandukanye, nama ndiko mvuga Uburundi, nama niko mvuga sport z'Uburundi, nama niko nifuriza sport z'Uburundi ibintu vyiza, na cyane cyane mu bijyanye n'intunganyo, organisation, bijyanye n'uburongozi bya leadership, na cyane cyane kuba umunyamwuga mu byo abantu bose bakora muri iyo sport. Ahantu ngomba gushika, ngomba kwinjira muri Derrick indani, kuko mu bantu barinda urimo, kuko ibintu uvuga hari igihe bikora ku bategetsi, kandi kenshi urazi ko abategetsi bitugora kubanegura. Sinavuga ngo turabanegura, urabakebura. Yego. Ni indero waronse muhira ko nkakarenganye, ni indero wa uronse muhira gukunda ibintu biri bien organisé, cyangwa ni wewe witraininze, Ya, ico ni cyangwa n'akazi? Ico ni kibazo kidasanzwe, ariko nibaza yuko imbere ya byose n'akazi. Iyo uno mwuga, nibaza yuko no ngaha Vancouver nagize amahigwe yo kuwahurira n'abaje baserukira Uburundi, ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi, FB, bari batatu. Ariko rero nibaza yuko bari mu bantu twumvikana, duhuye tuyaga kandi tukavugana ukuri kose, nabijya byose bama bumva bari kure cyane, ndi kure cyane mvuga, na cyane cyane ntituvuga ibidahari, tuvuga ibihari. Hama ikindi naco, umaze kumenyesha makuru, kirazira yuko utinya kuvuga ukuri ukuzi. Nivyo, hariho ibanga ry'akazi natwe dukunda kugira. Nico gituma mu biganiro vyinshi muzokumva ndashobora kuvuga ati abarongoye ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi FB, twavuganye ibi n'ibi n'ibi, twayaze ibi n'ibi n'ibi, ariko sindome k'urutoki ati ni naka ni naka. Ariko bajya bene vyo baba bavyumva kandi bakumva yuko kandi ata n'umwuga ariko. Ni umwuga nuko, kuko sinoba ndi muri Swede ngo menye amakuru yo mu Burundi ntayarondeye. Hanyuma ikindi naco, ndi mu bantu banka cyane isaku, banka amakuru y'ibinyoma, amakuru. amakuru adafise ifatiro. Ivyo rero nivyo benshi badatahura. Ugasanga rero iyo uno mwuga umaze kukwinjiramwo, hari ivyo udashobora kurengana ngo ugende utavuze, naho rimwe na rimwe mu bihugu vyacu usanga bigorana yuko abantu bavuga ukuri kose. Ariko rero nico gituma nabwiye, nabonye amafoto bamaze kuyahanahana, amwe amwe sinzi n'ingene bamwe bayarose, ariko bose bakavuga Derike na perezida wa FB, Steve Derike na secrétaire général wa FB. Ariko n'abantu twumvikana iyo hageze mu kazi. Ariko rero nkunda kubibwira benshi, na cane cane n'abakiri bato mu mwuga, tubabwira ati nta mumenyesha makuru agira umuntu mugenzi, kuko ni wagira umugenzi wa hafi cyane uzosanga hari ivyo udashobora kuvuga, vyaba vyiza canke bibi. Ariko ivyo rero ugasanga rero nuko tubayeho, uragira uwo mukorana, umu partenaire, ariko rero ntibisigura yuko umugira umugenzi kugira uzomukingire mu vyo azoba ariko akora nabi. Ugasanga rero aho niho rero uwo niwe Steve Derrick, kandi nico gituma rero tuguma muri ibi vya siporo y'u Burundi, kuko biraboneka yuko benshi babitinya, benshi batinya kuvuga ukuri banakuzi, kuko ni byinshi tuganira n'aba barongoye aya mashirahamwe y'inkino mu Burundi, naho rimwe na rimwe hari ibyo bitabashimisha iyo turiko turabivuga, na cane cane benshi ugasanga iyo ubakebuye nk'uko wabivuze, hari ababifata nabi, abandi nabo bavyumviriza canke babisoma bakumva ati Derrick arana nka naka. Ariko nibaza yuko ata muntu n'umwe twanka mu buzima. Wowe wifuza ko ibintu ibintu bije ku murongo. Turifuza yuko siporo z'u Burundi zitera imbere aho zavuye zije ku yindi ntambwe, na cane cane nziza, kuko biraboneka yuko uyu munsi n'umusaruro muri siporo ubura. Kubera iki? Kubera uburongozi butameze neza, canke ibintu uko vyategerezwa gukorwa siko bikorwa. Ivyo rero ugasanga nivyo duguma twibutsa ababije kugira barabe bikubita agashi, turabe yuko twosubira kubona résultat nziza. Samuel Eto'o hari igihe yigeze kuvuga ngo yarakinye i Burayi, yarabaye i Burayi, yarabonye ingene abandi bigenda, aravuga ati jewe naje ngaha guhindura ibintu kubera mfise inspiration yaho nabaye. Ntabwo kuba za Burayi, za Suède, ubona umenga bo bakora ibintu neza, ukavuga uti pourquoi pas chez nous? Hama bikagufata ukavuga ati reka nabi iwacu tubabwire ingene vyogenda. Ya, uko nukuri, kuko nibaza yuko umwuga wose ni byiza kuwiga, ukawumenya, ukakwinjiramo. Nico gituma witwa umunyamwuga. Nico gituma bisaba yuko mu byo umuntu wese akora hakwiye kujamwo ubunyamwuga, ugakora ibintu uzi, ibintu utahura. Uno mwuga nawugiyemwo nkiri muto cyane kandi mvuye kuwiga, ako kari akarusho. Hama ikindi naco, kubera uko kugira abo bantu mukorana, abo bantu mumenyana, abo bantu mwahuriye muri ivyo vyigwa, bituma banyugurura imiryango ati vugana naka, dukora ibi n'ibi n'ibi, ingo mwishyiramwe ryacu, korera ikinyamakuru cacu kiri mpuzamakungu. Nta n'amafaranga baduha. Mu nyuma ukavuga ati FIFA irakeneye umuntu umu correspondant wayo cyangwa umu reporter wayo mu Burundi, muri East African Community, babaza abantu bakavuga ati uwitwa Steve Derrick arabishoboye. Ubwo nuko natanguye kwinjira muri ibi bintu vyo ku rwego mpuzamakungu. Nshitse hanze, mbona ivyo bakora, mbona ingene amakuru atangwa, mbona ingene bakunda imigwi iserukiragihugu yabo, nanje nico. Rimwe na rimwe bamwe baratangara ati Steve Derrick none kubera iki équipe nationale yama yivuga? Kubera iki Derrick amenya cyane amakuru yo muri équipe nationale gusumba mbere n'abari mu Burundi bari hafi yayo? Nuko nasanze yuko ata mu mwuga nta kibi na kimwe cyo gukunda no kuba hafi yo mu igihugu. Mu Bufaransa genda urabe, bavuga cyane équipe nationale y'Ubufaransa, bavuga cyane abakinyi babo b'Abafaransa. Ntiwabwira ati vuga ihiganwa ryo mu Bwongereza, oya. N'ivyabo. Ariko hagize abakinyi babo bakina mu Bwongereza barabavuga, ariko batarinze no kuvuga résultats z'ama match yose abera mu Bwongereza, abera muri Espagne. Nivyo dukora, hanyuma natwe tubikora kugira kumbure abashe bishima babifatire ko akarorero, abanyamwuga babifatire ko akarorero. Ivyo rero nibaza yuko mu Burundi, nk'uko bivuze, nico gituma benshi mu bakinyi canke abantu bevuriwe hanze usanga iyo imiryango yuguruye basubira mu bihugu vyabo kugira batange ubwo bumenyi bafise, batange iyo expérience uvuze kuri Samuel Eto'o fils. Baratembera, barabona ingene ibintu bigera, hanyuma imiryango yugure mu gihugu bakagenda, bakaraba yuko bokwemerwa canke bokwakirwa. Naho iwacu bikigoye, biracagoye, kuko biragoye kugira umuntu aba avuye hanze, umuntu aba amaze imyaka myinshi hanze asubire mu gihugu bamwakire, ya. Entre temps, abantu muri ko muradukurikirana aha hantu turi. Murumva indege zimanuka ziduga. Aya mazi mubona ni nka aéroport. Hari indege bita hydravion, indege zikoroka ku mazi, nkuko mubibona. Rero induru yazo mutubabarire, nuko twanahashimye kandi ndabereke n'izo ndege. Hama rero mutubabarire ku majwi, mugabo nibaza ko muyumva. Rero Derek, uri ngaha Vancouver, waje mu rugendo rw'akazi. Wo kubaza ati incamake y'ivyo wabonye muri iyi convention igira 76, congrès ya FIFA, tugira icyizere yuko Afurika izomererwa neza, cyangwa ibyo wabonye bishimishije, kuko byose biririye birafekta no mu Burundi? Ico kibazo ni kibazo kigoye na cane cane ku bihugu bitari bike vyo ku mugabane wa Afrika, kuko congrès ya FIFA ni inama mpuzamakungu, ni inama ya bose. Abazi assemblée générale y'amashirahamwe y'inkino mu bihugu barayizi. Iyi rero iba ari assemblée générale y'ishami ry'umupira w'amaguru ku isi, FIFA, baraba ivyo bakoze, batangaza raporo zitandukanye, bashikiriza n'imigambi yo muri kazoza. Ivyo rero ugasanga rero ni n'inama ubona yuko itamara umwanya munini cyane, kuko vyinshi biba bizwi kandi amashirahamwe yose aba yabajijwe, ahabwa message zimwe, hama bakaza mu nama vyose babisomye, hama bakemeza gusa, inama ikaba irarangiye. Ivyo rero nibaza yuko nk'igihugu cacu canke mu bihugu vyo mu karere nzi cane, nkunda kuba hafi y'ivyo bakora mu vy'umupira w'amaguru, nibaze yuko impinga ikiri ndende, kuko nk'ubu muri iyi congrès ya FIFA ibere ngaha Vancouver igira 76, ariko rero je igize gatanu, ni inama ntaba nifuza gusiba iyo abankoresha babinyemereye, ariko rero nibaza yuko bavugamwo ibintu byinshi nk'aya ma rapports financiers, ibintu vya transparence, bagatanga byose ivyo ngene vyakozwe, bakerekana aba auditeurs bakavuga ingene vyagenze, ingene vyasanze bimeze, bakerekana umusaruro, inyungu bagize. Ivyo rero ugasanga ni ibintu vyiza, bakerekana aho bitagenze neza, voilà. Ariko ku mugaragaro ukabona yuko harimwo umuco cane. Hama ikindi naco bavuga ni iki kijanye n'iterambere ry'umupira w'amaguru, na cane cane w'abakiri bato. Niho ishami ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA riko rirashira inguvu cane, nk'ijambo witwa Arsene Wenger batari bake bazi mu mupira w'amaguru, na cane cane muri Arsenal, niwe ajejwe igisata c'iterambere ry'umupira w'amaguru muri FIFA, yarashikirije ibitari bike bijanye n'aho iterambere ry'umupira w'amaguru w'abakiri bato rigeze, na cane cane arekana ryari abana bategerezwa gukurikiranwa kugira barabe yuko twobona abakinyi barurangiranwa nk'abatuzi bandi no muri kazoza. Umwana w'imyaka 12, ese umwana w'imyaka 12 mu Burundi aba afise umupira, aba afise ikibanza cyo gukiniramwo vy'ukuri? Oh, ivyo rero ni ikibazo kidasanzwe. Ariko rero ugasanga ni imigambi FIFA iriko irashira imbere, ukabona yuko hagiye kuza Coupe du Monde canke Championnat du Monde y'abana bakiri bato bafise imyaka iri munsi ya 15. Ubu ihiganwa ry'abakiri bato bafise imyaka iri munsi ya 17, FIFA niyo irihagararira cyane, kandi baravuga ati ayo mahiganwa akwiye kugwizwa, akwiye kugwizwa cyane. Ariko wagenda muri bya bihugu byacu, mbega ayo mahiganwa ya moins de 15 arabaho? Mbega amahiganwa ya moins de 17 ans arahari, aruba? Ariko ni kenshi turabona ingene bigenda muri Afrika. Ibihugu vyinshi usanga umwana w'imyaka 17 ari bamushira mu ihiganwa, ariko ugasanga ni umwana arengeje imyaka 20, ariko bagaca babesha imyaka umwana, ugasanga bamushigize afise imyaka 16, ariko ugasanga abamuzi neza barazi yuko arengeje n'imyaka 20. Eske uwo mukinyi azokina imyaka ingahe? Ivyo rero nibaza yuko ari ibintu amashirahamwe y'inkino, cyane cyane no mu Burundi, bari bakwiye kwiyumvirana, cyane cyane muri bino bisata by'iterambere y'umupira w'amaguru w'abakiri bato, bagashiramwo abantu vy'ukuri babizi, abantu babikurikirana, abantu babikunda. Ibyo byonyene nivyo usanga nk'ubu twavuga nko mu Burundi, igituma igihugu c'u Burundi casubiye inyuma nuko batashize inguvu muri iryo terambere ry'umupira w'amaguru bakiri bato. Umukinyi arakura, aragera ku myaka 36, 38, ukabona baracamutuma ko muri équipe nationale. Uca wibaza iyo myaka umukinyi ukaza bamugarukaye muri équipe nationale, nuko atakiba carakozwe kugira uwo mukinyi asubirizwe, umukinyi akure azi yuko afise barumuna biwe inyuma. Ivyo rero nibaza yuko kuri Afrika hari ibihugu biriko birakorera kuri iyi migambi nk'iya FIFA. Nibaza nk'uko nk'ibihugu vya Maroc, umuntu aravye aho bigeze, biraboneka yuko ari ibihugu vyiyubatse by'ukuri. Ubona yuko umukinyi agenda ariko afise uwundi amusubirira mu kibanza. Waraba Senegal, ukagenda ukaraba ati ama académies yo muri Maroc, ama académies yo muri Senegal, namwe mu académies n'imigwi yo mu bihugu by'Ubufaransa n'ahandi, bagenda bakagura abana, bagatora abana bakiri bato, bagasinya amasezerano n'abavyeyi babo, bakagenda bakabajana i Buraya aho bafise abamenyereza, bafise ababategura ivyo kurya, bafise ababategurira ibibuga vyiza kandi bijanye n'imyaka abakinyi baba barimwo. Ivyo rero ugasanga mu karere na cane cane iwacu aho tuva mu Burundi, impinga iracari ndende. Okay, icyo ndakwifurije ni ukuramba, ukarabandanya usemerera kugira ibintu byose bigende neza. Tukaba tugushimiye rero kuduha ikiganiro. Ya, urakoze Karibu cyane. kandi Vancouver. Ego. Tuzokora ibyo dushoboye kugira uhanezererwe. Ni ukuri cyane, urakoze cyane. Nibaza yuko mu mwanya muto ndahamaze canke mu mwanya muto nzohamara, nibaza yuko nejejwe cyane no kuba ndi muri kino gisagara ca Vancouver. Ni gisagara kimwe mu bisagara nari naragize indoto yo gushikamwo, ariko rero iyi congrès ya FIFA irahanshikanye. Ariko kandi nta kintu kishimishije nko guhura n'umuntu nkawe, umuntu twari tuzinanye, twari tuzi yuko tuzinanye. Je no kuri sinibaze yuko tutazinanye canke tutarahura, kuko nkuko nabivuze kandi benshi barabizi mu biganiro dukora, turakunda guha agaciro ubuntu mu bantu, na cyane cyane duhereye mu bantu b'iwacu Abarundi. Mukundane, mugira abagenzi, mutajyajyana, mutabeshana. Ubwo nibwo bugenzi bw'ukuri, ubwo nibwo rukundo rw'ukuri. Nukuri ndashimiye cyane ku mugaragaro, ndagushimiye nawe ndi kuri televiziyo yawe, ndagushimiye cyane ku byo unkoreye muri kino gisagara, kuko nahaje ntari nzi yuko hari Umurundi ushobora kuhasanga cyangwa hari Umurundi dushobora guhura tukaganira, akankorera nk'ivyo unkoreye. Nukuri ndagushimiye cyane, nta kintu nokwifuriza atari umugisha, na cyane cyane no kubandanya ibyo dukoreye uzobikore n'abandi. Urukundo ufise, urukundo twakumvise ko n'abakunzi bakuvuga ko uzobandanye n'abandi, uzobandanye ubigisha. Murakoze cyane, naho ubutaha. Peace.